Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Selâmu aleykum, ürmetli cemaat. Mına, hayırlısınen kene bir cuma yetip keldik. Allah bizlerge ömür, sağlıq, sıhhat, afiyet versin de, kelecek cumalarğa, Ramazan aylarına, Ramazan bayramına, Oraza bayramına, Qurban bayramlarına qavuşmaqnı nasip etsin. Evet, Allahnıñ emridir, cuma künü epimiz beraber alış-verişimizni bıraqıp, iş-küçümizni bıraqıp, epimiz cuma vaqtında Allahnı añmağa çapmaq kerekmiz. Bu bir Allahnıñ emridir. Bizler de özümizni musulman sayıp, Quran yolundan ketken qullar sayıp, Allahnıñ qulları sayıp, mümin, yani Allahqa, Peyğamberge, Kitapqa, meleklerge, ahır kününe, qaza ve qaderge ve er türlü yahşılıqnıñ ve yamanlıqnıñ Allahtan kelgenine işanğan musulman olaraq qabul etkenimiz içün, Allahtan kelgen emirni eşitip, itaat etemiz. Yani, semi'na ve ata'na dep aytamız, eşittik ve itaat ettik. Elbette ki, aramızda Başqa insanlar da vardır, Qırımda olsun, dünyanıñ başqa çetlerinde olsun, bu emirge semi'na ve asayna degenler de vardır. Yani eşittik ve isyan ettik. Eşittik ve boş verdik, keyfimizge köre yaşaymız degen dayın İnsanlar da vardır. Amma Allağa şükürler olsun, biz eşitkenlerimizge iman ettik. Peyğamberden kelgenleriniñ epsini haq bildik, Quranda yazılğanlarnıñ epsini haq bildik. Allah ne emir etken olsa, Quranda ne yazılğan olsa, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlerge nelerge diqqat etmek kerek olğanımıznı Biz bildik ve onıñ yolundan ketmeye tırışamız. Allağa şükürler olsun ve Allağa dua etemiz ki, Allahnıñ emrine boysunğan tek şu anda dünyada eki milyarğa yaqın, bir yarım, eki milyarğa yaqın insan, yani musulman dep aytıla, inşallah onıñ saytısı kün keçkence artacaqtır ve Allahqa secde etken Alın ve burunlar, yani yerge tiygen ve özüni qul qabul etken insanların sayısı, musulmanların sayısı, inanğanların sayısı inşallah kün-künden çoqlaşacaqtır. Oğa inanamız. Ebet, bu künlerge yetip kelmegen din qardaşlarımız da vardır. Biz onlar içün dua etemiz, yatqan yerleri cennet olsun, yatqan mekânları Gül bağçaları olsun, soñ varılacağı yerler de cennet olsun, amel defterleri oñ tarafından berilgen bahtiyar qullarından olsun. Ve elbette ki, bizim de eninde-soñunda, belki yarın, belki bugün, belkim 30 yıl soñra, eninde-soñunda varacağımız yer o yerdir. Allahtan başqa qapı yoqtır. Allahnıñ qapısından başqa qapı yoqtır. Qapınıñ üstünde de Lâ ilâhe illâllah, Muhammedur Rasulullah dep yazılğandır. Allahtan başqa Tañrı, ilâh, ibadetke lâyıq kimse yoqtır ve Muhammed Onıñ elçisidir. Bizler de bu sözlerge qulaq berdik ve bu yoldan, musulmançılıq yolundan, İslâm yolundan, Quran yolundan, Sünnet yolundan ketmeye tırışamız. Allah epimizge soñ nefesimizde, elbette ki, canımıznı musulman olaraq berip, bergen ömrüni musulman olaraq yaşap, qulğa, yani Allahnıñ quluna yaraşır bir şekilde yaşap, şerefinen, namusınen, doğrulığınen yaşayıp vefat etmeye, can bermeye epimizge, elbette ki, nasip etsin Allah yolunda. Evet, bilesiñiz, mına yavaş-yavaş sezon da keldi, yaz da keldi, yaznıñ birinci ayı pitip yata, ana-mına. Qısmet olsa, kelecek ay, yani iyül ayınıñ doquzında, salı künü, yani bu cumadan ğayrı, kelecek cuma da bar, ondan soñraki afta, qısmet olsa, salı künü Ramazan ayına hoş keldiñ, Ramazan dep başlaycaqmız. Orazamıznı tutmağa, qısmet olsa, başlaycaqmız. Allahu Teala epimizge ömür bersin, orazasını tutıp, soñunacek varmaya, yani bayramğa sav-selâmet qavuşmaya epimizge nasip etsin. Evet, oraza. Oraza ayı ve men bu oraza ayı içerisinde, qısmet olsa, imamımız hutbesinde orazanen alâqalı bir mevzu işlenecek. Men ise bu mevzu arasında bir mevzu sayladım. Yani biz bilemiz ki, evet, orazanı bizler özümiz içün tutamız. Allah Teala da bunıñ mukâfatını, bunıñ savabını bizge berecektir. Bu Allahnıñ emridir ve biz onı yerine ketirmeye tırışamız. Amma bayram degenimiz müit, bayram degenimiz şey nasıl ola? İnsan Özü de quvana, amma Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Asıl quvanç başqalarını quvandırğanıñ vaqıt ola, dep aytıla. Bunı şimdiki vaqıtta alimler de, yani bilimnen oğraşqan uçonıyler de onı ispatlağanlar. Bir insanğa öyle bir datçikler qoyğanlar. Ölçken. Biz külgenimiz vaqıt bizim vucudımızda bazı şeyler, fermonlarmı, işte, bir şeyler peyda ola, olar ortalıqqa çıqqa, vucut onı çıqara. İşte, quvanma fermonları ya da kederlenme, ya da ağlama, öyle duyğular peyda ola ve bu duyğularnı ölçken ne qadar çoq, ne qadar az. Çoqmı quvanamız, azmı quvanamız? Çoq kederlendikmi, az kederlendikmi? Onı ölçken böyle bir apparatnı yapıp, insanğa taqqanlar onı. İnsannıñ miyine taqıp, onı ölçkenler. Acaba, insan ne vaqıt kerçek manada quvana? Quvançı eñ yüksek olğan mertebe ne vaqıt? dep, olar öz-özlerine öyle bir sual sorağanlar. Ve baqıp körgenler ki, insan özüne bir yahşılıq tiyse, quvana. Bu ğayet tabiy bir şey degilmi? Bizlerge birisi yahşılıq yapsa, ya da biz öz-özümizge maşina alsaq, ne bileyim, ev alsaq, topraq alsaq, endi bundan mesele berem, çünki bizim milletimizniñ Yazısı öyle, bizler, ğarpler, topraq peşinde kelgenimizden berli onnen oğraşamız. Eñ sevinçli haberlerden bir danesi o, bir iş tapmaq, balamıznı evlendirmek, qız balamıznıñ başını baylamaq, bunıñ kibi şeyler. Yani, böyle bir şey yapılğanı vaqıt insan kerçekten quvana. Bu, er keste olğan bir şey, tek qırımtatar ya da musulmanda degil, bir qazaq da, bir hristian da, bir kommunist bile olsa, yani o da bir insan, oğa bir yahşılıq yapılğanı vaqıt o quvana, yüzünde tebessüm peyda ola. Keyfi yerine kele. Amma şimdi o alimler, o uçonıyler başqa şeyni ölçkenler. Acaba, başqa insanğa, insan, meselâ men, başqasına bir yardım bergenim vaqıt, men de quvana ekenmi, yoqsa yoqmı degen sualni sorağanlar. Ve insan. Başqa bir insannıñ quvanmasına vesile olğanı vaqıt, a o degenimiz fermonlar daa da çoq çıqa eken. İnsannıñ asıl quvançı, eñ yüksek mertebesi o vaqıt ola eken. Onı musulman alimleri degil, onı musulman olmağan alimler ispatlağan. Onı Peyğamberimiz sallahu aleyhi ve sellem de hadislerinde Bunı aytqan bizge. Asıl quvanç fedakârlıqtır, başqasına yardım ete bilmek. Özüne degil. Sen başqasını unutma ki, Allah seni unutmasın. Sen başqasını hatırla, añ ki, seni añmasalar bile, Allah seni unutmaz, Allah seni añar. Bundan daa güzel bir şey olurmı? Allah bizni unutmay. Elbette ki, bir musulmanğa yaraşqan da odır. İnsan Başqasınıñ quvançınen, başqasına vergen yardımınen, başqasına bergen nasiatınen insan böylece daa çoq quvana eken. Ve bu mevzu içerisinde ve bu mevzu dairesinde men bugün qısmet olsa yetimlerge, öksüzlerge, muhtaçlarğa yardım, muhtaçlarğa, yetimlerge, babasız, anasız olğan balaçıqlarğa saip çıqma, olarnı öz evlâdı kibi baqma mevzusına qısmet olsa toqunacam, çünki bu Allanıñ emridir. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizden ne istey? Bayram künü, Bayram künlerinde, Oraza bayramı, Qurban bayramı, nasıl bizim sofralar tolu ise, epimizniñ betimizde külümsemeler bar ise, sevinç közyaşları bar ise, buña muhtac başqa insanlarnığa da bu sevincimizni bizler paylaşmaq kerekmiz. İşte o zaman aqiqiy musulman olurmız. Allah Teala, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem egoist bir musulmannı sevmey. Er zaman men degen, mağa olsun degen, menden kitmesin, başqasına olmasın, mağa olsun degen musulmannı Allah Teala, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem begenmey. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oğa kelip de birisi bir şey istegeni vaqıt, mıtlaqa onı berer edi o insanğa, paylaşır edi. Eñ soñ loqması olsa bile, onı oğa berer edi. Bizde, meselâ, endi bilmeyim, o şey, o laf qaydan çıqqan, men özüm de bilmeyim, belkim sizler bilesiz. İşte, darönnoye ne darât degenday, yani birisi bahşış vergeni vaqıt bahşış berilmey degenday. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemde böyle bir şey yoq. Böyle bir qaide yoq. Muhtac birisi varsa, nasıl olsa olsun, sen yardım etip olsañ, yardım etmek kereksiñ. Müslümanğa yaraşqan odır. O mağa başqası birisinden bahşış etilgen, yo, men onı bıraqacam, tuzlaycam, turşu yapacam, falan, filân, saña pek kerekmey, başqası oğa daa da muhtactır. Allah Teala saña savap yazacaq, seniñ içün plüs qoyacaqlar, seniñ içün şaatlıq yapacaqlar. O faqır-fuqare, o yetim diyecek ki, men sıqıntılı, pek kederli, pek öyle vaqıtta men, maña qol uzattı, maña yardım etti. Allah Teala bir qudsiy hadiste ne dey? Bir musulmanğa dey ki, sen meni ziyaret etmediñ, sen maña yardım elini uzatmadıñ, dey. Musulman kişi, insan da der, ya Allah Teala, men nasıl etip de sağa bu Aqılğa kelmez bir şey, men nasıl etip de Allahqa yardım eterim? Ya da nasıl etip de Allahnı ziyaret eterim? Yani bu maddiy bir şey degil de, Allah, Onı barıp ziyaret etmek, Oğa barıp hal-hatır soramaq degenday, ya da yardım etmek. Allah yardıma muhtac değil. Amma Allah Teala o yerde açıqlay, dey ki, Sen şu-şu yerde yatqan musulman din qardaşını ziyaret etmediñ, o hasta edi. İşte men de onıñ yanındaydım, dey. Kelip onı ziyaret etseydiñ, hal-hatırını sorasaydım, meni ziyaret etken kibi olur ediñ. Çünki men onıñ yanındaydım, o yardımğa muhtac edi, ziyaretke muhtac edi. Aynı şekilde, sen maña yardım etmegen degen Allah, dey ki, sen şu falanca-falanca yerde, sen tatlı-damlı, etli, maylı, qaymaqlı aş aşap oturğanda, o insan quru ötmek aşap otura edi. Sen kelip de maña yardım etmediñ, dey. Yani öz aşından, içkeninden, aşağanından. Paylaşmadı. Allah Teala nasıl bu şeylerni beñzete? Yani insan, elbette ki, başqa insanlarğa yardım etmeknen, yardım qolunı uzatmaqnen kerçek manada iman etken ola, kerçek manada musulmançılıqqa erişe, kerçek manada Allahnıñ razılığını qazanğan ola. Ve bu mevzu içerisinde eñ büyük günahların birisi nedir? İnsannıñ zalım olması, zulum etmesi. Men daa küçlüyim, aqçam menim daa çoq, menim tanışlarım daa çoq, menim boyum senden büyük, menim muskullarım senden büyük. Dep, menim çırayım daa güzel, menim tüsüm bem-beyaz, sen qarasıñ, dep, böyle zalımlıq yapması, nasıl ki, Quran-ı Kerimde bizge misal ketirile, faraon aqqında, Nemrut aqqında, olar insanlarğa zulum yapqanlar, zalimlik yapqanlar. Irğat etip işletkenler, özlerinden qıymetsiz sayğanlar. Allah Teala böyle bir areketni begenmey. Allah Teala ne dey? Peyğamberimiz sallahu aleyhi ve sellem hadisinde ne dey? Dey ki, Allah Teala siziñ boyuñızğa, posuñızğa, küçüñizge, parañızğa, iç bir şeyiñizge baqmaz. Siziñ amelleriñizge baqar. Allah Teala Quran-ı Kerimde ne dey? Men sizlerni milletlerge, toplumlarğa, cemiyetlerge ayırdım. Bir-biriñiznen tanışıp, soraşıp, bilişip, alış-veriş yapıp, qızlarıñıznı berip, alıp, evlenip, çoqlaşmañız, bereketlenmesi içün böyle ayırdım. Bir-biriñiznen tanışıp, bilişip, körüşip, añlaşasıñız dep sizlerni milletlerge ve cemiyetlerge ayırdım, dey. Bir-biriñizge, işte bizim millet daa güzel, bizim millet daa küçlü degen, meselâ, Gitler dayın. Yapmaq içün degil. Üstünlük, ayetin devamında ne aytıla? Üstünlük taqvadadır. Allahtan qorqmadadır. Allah bizni er vaqıt, er yerde körgen dayın areket etmemizdedir. Daa evelleri men öyle misal bergen edim. Meselâ, insanğa, bir musulmanğa yaraşqan nedir? Bir areket yapacağı vaqıt ya da bir laf aytacağı vaqıt, söz aytacağı vaqıt ilk evelâ bir sual soramaq öz-özümizge, nefsimizge, Şimdi men bu lafnı aytacam, şimdi men bu areketni yapacam, şu böyle şeyni yapacam, böyle şey yapacam, acaba menim yanımda şu anda, şu yapacağım vaqıtta Peyğamberimiz sallahu aleyhi ve sellem yanımda olsaydı, bu menim aytacaq sözümni, yapacaq areketimni begenir edimi, begenmez edimi? Yapacaq areketime, aytacaq sözüma küler edimi, yoqsa betini ekşitir edimi? Yoqsa açuvlanır edimi? İnsan öz-özüne böyle sualni sorasa, yani özüni bir esap kitaptan ve Allah Tealâğa barıp da bir kün epimizniñ terazisiniñ qurulacağı ve yapqan yahşılıqları, yamanlıqları qoyulacağı aqlımızdan çıqmasa, insanoğlu doğru yoldan şaşmaz. İnsanoğlu doğru yoldan şaşmaz. Amma kene de Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne ayta? Bütün Adem oğulları, yani bizler epimiz bir anadan, bir babadan keldik, degilmi? Tatar olsun, qazaq olsun, çufut olsun, kim olsa olsun, er kes Hazreti Adem ve Hazreti Havva anamızdan keldik. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dey ki, işte bulardan kelgen, yani bizler, qaramız, beyazımız, mavı közlümiz, alçaq boylumız, topalımız, körümiz, sağırımız, ne olsa olsun. Amerikada yaşağanımız, Türkiyede yaşağanımız, Özbekistanda yaşağanımız, qayda yaşasaq yaşayıq, bütün adem oğulları çoq hata yapar, dep buyura Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çoq hata yapa. Amma, dey, onlarnıñ eñ hayırlısı kimdir? Öz hatasını añlap, peşman olıp, arqaya qaytqan birisi. İnsan hata yapmaz degen bir qaide yoqtır. Hatanı melekler yapmaz. Biz melek degilmiz. Bizim nefsimiz bar. Bizim yanımızda er vaqıt, bizim venalarımızda, arteriyalarımıznıñ içinde, ağzımıznı açqanımız vaqıtta içimizge kirgen şeytan bardır. Allah Teala Yasin suresinde ne dey? Şeytan insannıñ ap-açıq duşmanıdır. Ve nefsi de er vaqıt yaman şeyni, Allahnıñ begenmeycek şeylerni emir ete. Eki büyük duşmanımız bar, nefsimiz ve şeytan. Elbette ki, bizler neye qulaq berecegimizni özümiz saylamaq kerekmiz. Allah Teala da zaten epimizni eki bölükke ayıra, ya Allah yolundan ketken, ya da Allahqa isyan yolundan ketken, şeytan yolunı tutqan, nefis yolunı tutqan insan olaraq ekige ayıra. Elbette ki, bizim içün müim olğan, oñ tarafta olmaq, Allahqa itaat etmege tırışqan yolda olmaq. Niçün men öyle ayttım, yani tırışqan? Çünki, kene Peyğamberimizniñ hadisine qaytamız, biz 100% 100% temiz olıp olamayıq. O, meleklerge ait bir şeydir. Amma yapqan hatalarımıznı Bizler eñ asğariy, yani eñ tüşük mertebeye tüşürmek kene bizlerge aittir. Aytqan laflarımıznı ölçüp-piçip yapsaq, yapqan areketlerimizni, qazaqlarnıñ degenday, yedi kere ölçep bir kessek, kâr etken olacaqmız. Allah Teala da bizlerden bunı istey. Peyğamberimiz sallahu aleyhi ve sellem bizden bunı istey. Ve Qurannıñ bir çoq ayetinde ne dey? Aqıl saipleri olğan içün, kimde aqıl bar ise, bu kitap oğa kelgendir, dep buyura. Kimde aqıl bar ise, aqlını çalıştıra ise, öz aqlınen yaşay ise, Peyğamberimiz sallahu aleyhi ve sellem sözlerini qulaq bere ise, o vaqıt bizler oñ tarafta olğan, Allahnıñ razı olacağı qullardan olurmız ve niayetinde Allahnen körüşip, Allahnı körip, cennetke kirecekmiz. Eñ büyük bahşış, Allahnıñ razılığı ve bu razılıqnı qazanmanıñ bir danesi, yani bir dane manaçığı da yetim, öksüz, kimsesiz, yardımğa muhtac balalarğa olsun, qız balasına, oğlan balasına saip çıqmaq. Sanki bizim evlâdımız kibi, qanımızdan olğan bir parça kibi olarğa saip çıqmaq. Peyğamberimiz sallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde ne dey? İşte bu yetimlerge saip çıqmaqnen, fuqarelerge saip çıqmaqnen, olarnı bizim, bizden bir parça olaraq sayıp, oña köre areket etsek, Allah Teala işte onıñ ürmetine bizlerge rızıq bere. Demek ki, biz öz rızqımıznıñ artmasını istesek, hayırlı rızqımıznıñ artmasını istesek, muhtac insanlarğa, yetim balalarına, öksüz balalarğa, anasız, babasız balalarğa saip çıqmaq kerekmiz. Ve bu mevzuda Peyğamberimiz sallahu aleyhi ve sellemniñ sırasınen hadislerini oquyayıq, bu mevzunen alâqalı. Peyğamberimiz sallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde buyura ki, Üç yetim balasına et uzatqan, endi. biraz Qurban bayramınen alâqalı ve bu qurban dışında da ola bilir. Yani etniñ manası, yani bir aş ikramı, işte, bir yemek vermek dayın. Üç yetim balasına et uzatqan kimse gecesini namaz qılıp, kündüzini oraza tutıp keçirgen, yani kündüzini namaz, oraza tuttı, gecesini namaz qılıp çıqqan bir adam ve gece-kündüz Allah yolunda cihad etken kimse kibidir, dey. Üç yetim balağa, qız, oğlan bala ayırılmay, üç yetim balağa saip çıqqan insan, sanki geceleri, bütün geceleri namaz qılıp çıqqan, kündüzleri oraza tutıp çıqqan ve gece-kündüz Allah yolunda bütün küçüni, servetini, malını, mülküni arcağan dayın sayıla. Ve Peyğamberimiz devamında dey ki, şu eki parmağıñ nasıl bir-birine qoşulğan ise, ben, men de o kimseniñ o şekilde cennette qardaşmız, bir-birimizge yaqınmız, dey. Böyle üç yetim balasına saip çıqqan insan cennetke kirecek ve Peyğamberimiz sallahu aleyhi ve sellemniñ bu eki parmaq olğan dayın beraber olacaqlar. Bunı Peyğamberimiz sallahu aleyhi ve sellem bizlerge müjdeley. Bu bizim içün sevinçli bir haber. Musulman kişisi buğa qulaq bermek kerek, eñ başta aytıp keçtik, Semi'na ve ata'na, eşittik ve itaat ettik, eşittik ve boysundıq, yapmağa tırışacaqmız qısmet olsa. Devamında başqa bir hadiste Peyğamberimiz sallahu aleyhi ve sellem, Kim yetim bir musulman balasına elinden tutaraq, onıñ baqımını üzerine alsa, affedilmesi mümkün olmağan bir günah işlemegencek cennetke kirmesi kesindir. Ne demek istey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Dey ki, yetim bir musulman balasına saip çıqmaq, yani öz balası kibi onı kiyindirmek, aşatmaq, sevmek, başını ohşamaq, al-hatırını soramaq, onı diqqatsız bıraqmamaq, işte saip çıqmaq odur. Özümizniñ göñlümizden, yüregimizden bir parça dayın duymaq. Böyle bir musulman balasına, musulman balasına saip çıqsaq, erkek olsun, çocuq, qız olsun, farq etmez. Ekisi de bala. Olarğa saip çıqsaq, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dey, ne dey? Affetilmemesi mümkün olmağan. Olar nedir? Allahqa şirk qoşmaq, ortaq qoşmaq, Allahtan ğayrısına ibadet etmek. Bu da eñ büyük qanundır, degilmi? Eñ başta aytıp keçtik, Cennetiñ qapısınıñ üstünde ne yazıla? Lâ ilâhe illâllah, Muhammed Rasulullah. Yani Allahtan ğayrı ibadet etilecek, ibadetke lâyıq, boysunılacaq ilâh, Tañrı, yoqtır. Yani bizler ilâhnı başqa birisini qabul etmegencek, tek Allahnı Tañrı bilsek, Allah bilsek, mabut bilsek, ibadet etilecek şey bilsek, ibadet etmeye lâyıq olaraq körsek, şirk, yani ortaq qoşmağan olamız. Ve bu şirk qoşulğanı vaqıt Allah Teala ne dey? Maña şirknen ve qul aqqınen kelmeñiz, dey. Bu eki şey bağışlanmaz. Qalğan ne isteseñiz keliñiz, Allah Taalânıñ merameti keñiştir. Qul aqqı ve şirk, Allahqa ortaq qoşmaq, Allahtan ğayrısından yardım tilemek, Allahtan ğayrısını, ğayrısına el uzatmaq. Şirk qoşmaq ola. Ve qul aqqı, başqasınıñ aqqına kirmek. Seniñ ogorodından degil de, qomşunıñ ogorodından bir şeylerni yoltmaq. Seniñ aqqıñ olmağan şeyge kirmek. Seniñ aqqıñ olmağan şey aqqında laf etmek, başqasına böten laf aytmaq, öşek yapmaq, mısqıllamaq, laf taşımaq, A onıñ qızı mınnen yüre eken, bunıñ oğlanı bu yapa eken, a onıñ elinde bunı kördim, bunıñ elinde şunı kördim. O şey yoq ise o insanda, bu qul aqqı ola, öşek ola. Başqasını qaralamaya, başqasını çizmeye, başqasını özünden qıymetsiz saymaya bizim aqqımız yoqtır. Allah Teala bizlerge öyle aq bermegendir. Allah Teala qarar berecek, kimin ne derecede doğru olğanını, ne derecede sadıq olğanını, ne derecede musulman olğanını, ne qadar qula lâyıq insan olğanını Allah qarar berecek. Bizler qarar berici degilmiz. Onı bizler Fatihanı er vaqıt oquymız, degilmi, Elham suresini. Maliki yevmiddin deymiz, din kününiñ saibi. Akem tik, tek Allahtır. Allah qarar berecek, kimin ne qadarlıq olğanını, kimin qaç para olğanını, kimin qıymeti ne qadar olğanını Allah Teala berecektir. Bizge o şey berilmegendir. Onıñ içün mıqayt olayıq, öyle günahlara dalmayıq. Demek ki, affetilmemesi mümkün olmağan bir günah işlemegence cennetke kesin-kes kirecektir bir musulman balasına saip çıqqan insan, saip çıqqan musulman. Şirk ve. Allahqa ortaq qoşmamaq ve qul aqqına kirmemek, kirmegen insan, demek ki, inşallah, cennetke kirecektir. Soñ, devamında başqa bir hadis, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başqa bir hadisinde ne dey? Eñ hayırlı müslüman evi, içinde bar olğan yetim, öksüz, ge yahşı davranılğan evdir. Eñ fena, eñ yaman musulman evi de içinde yaşağan yetim, öksüz, anasız-balasız, yardımğa muhtac bir insannıñ hor davranılğan bir evdir. Demek ki, bizim imayemizde, bizim qanatlarımızın tübümizde, bizim evimizde öksüz bir bala, yetim balası, yani, meselâ, bu emcemizniñ balası ola bilir, tizemizniñ balası ola bilir. İnşallah, ezandan soñ devam etelim. İnşallah, ürmetli cemaat, sizge qısqaca da eki hadisni oquyıp, bir netice çıqarıp, qısmet olsa, bu subetimizni, vaazımıznı bitirecekmiz. Ne ayttıq, ezandan evvel hadis oqudıq, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadisini, Eñ hayırlı ev, musulman, eñ hayırlı musulman evi, içinde yaşağan, içinde barınğan, içinde yaşağan yetim, öksüz, yardımğa muhtac bir balağa iyi dev, iyi munasebet qurulğan, iyi, yahşı davranılğan bir evdir. Ve eñ fena, eñ yaman musulman evi de içinde yaşağan, barınğan, bulunğan yetim, öksüz, yardımğa muhtac bir balağa hor davranılğan bir evdir, dep buyurıla. Elbette ki, bizler şuğa işanamız, şuğa inanamız, inşallah Alla Taalâ bizim evimizni hayırlı, yani hayırlı musulman evi olaraq yazacaqtır, qısmet olsa. Ekinci hadiste bitirem. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura ki, Kim tek Allah rızası içün bir yetimniñ, yani yardımğa muhtac, öksüz, anası-babası olmağan bir balanıñ başını ohşasa, başını sıypasa, Allah Teala oña elini üzerinde gezdirgeni saçları sayısı qadar savap yazar. Bir balanı biz ohşadıq, sıypadıq başından, maşşalla oğlançıqqa, maşallah qızçıqqa dedik ve başını ohşadıq. İşte, elimizniñ saçlar tiygen yerini, ne qadar saç bar ise, Allah Teala bizlerge o qadar savap yazacaqtır. Ve devamında yanında bar yanında yaşağan yetim bir erkek veya qız balasına yahşılıq yapqan mennen şu eki parmağım kibi cennette beraber olurmız. Kene evvel oquğan hadisimizniñ devamı olaraq aytıla. Demek ki, böyle bir netice çıqaracaq olsaq, bizler bayramlarnı da añdıq. Bayramlarnı yaşamaq nedir? Quvanmaq, amma aslında quvandırmaqtır. Allah Teala bizlerge, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge bizlerge hayırlı musulman olmaqnıñ formulasını añlattı. Güzel olmaqnı añlattı, dey ki, bergen el alğan elden daa üstündir. Yardımnı bergen yardımnı alğandan daa üstündir. Onıñ içün bizler bayramlarımıznı kerçek manada yaşayıq, tek özümiz degil de, başqalarını quvandırayıq da, Allah bizlerge kerçek quvançnı yaşamağa nasip etsin. Ve soñ nefesimizde buyurıñız, Eşhedü en lâ ilâhe illâllâhu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu dep şu fani dünyağa közlerimizni yummağa epimizge nasip ve müyesser eylesin. Allahümme salli alâ seyyidina ve nebiyyina Muhammed.